Let him explain. I think that open shed can be that side. Here also we can do something. Don't make the turning and all. Then they can turn, they can. Old Sukhiabari, o jagani bumung, Asarambari constituency o kwlaio. Oroni bwrwi rok jara dukan rwnai. Thangnai dui sapta age ang bai malai. Malai ang saka je chwng noi jon dukandar tongo, onek din theke oro kosto khe dukan rwo. Kintu chini nok rok kwrwi. Ang borokno saka ang koyek din besto tongnai. 24 tarikh o ang Behalabari program phai tongo, aphuru nong oro phai, phaikha ang tabuk. Ebong SDFO tongo oro, range officer tongo. Ang JICA project ni bisingtwi market stall snamna provision tongo. Aro borokno ang saka je 20 ta market stall snamnai. Noi jon ya teibo borok jara rwna muchungo borok phaithung. Plus ekta open shed bo oro chwng rwnai. 10 ta solar light rwi hor rogo bo to kwchwng tongna nangnai. Omo JICA ni bisingtwi kintu agi khlaijakya, tabuk ang chengsinai. Ang agi saka je taklaini je fund allocation tongnai, aro market stall road side o tangnani bo kaisa provision narwkha. Sudu oro ya, kwbangma jaga no khlai di hinwi kintu order thangkha, DFO rok, SDFO rok, ranger rok jaga jaga nai jekhane chini borok muya phalo. Kunota IGDC project bai wngnai, kunota JICA bai wngnai, kunota Element project bai khlaijaknai. Tabuk kintu o samung chengjak sini. Aboni bagwi no ang oro phaio. Sir, oro no borok Somosya to kwbangma somosya tongo hai te. Ang montri wngmani 2 bosor pan kaya kho hai te. Ang to chesta khlai tongo hai te. Somosya to ani para bo tongo tak bai. Mane camera jodi phunukna hwnkhe kwbangma phunuk mano hai. Abono khlaina time nangnai, tobe samung choli tongo hai. Jemon rural development ni bisingtwi para amchaini lama rok, box culvert rok, nwngjaknai twi, electricity kwbangma problem tongo. Kintu thangnai 18-20 maso mutamuti chwng twrwk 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 samung aguk tongo. Another 2-3 years naithoknai. Hambai.